A felly mae'r un cynta yn barod yn amlwg yn meddwl mlaen at y gwyliau. A lle ydych chi, fel Sion Corn, yn hoffi mynd ar eich gwyliau? Cwestiwn da. Dwi'n meddwl, wel, natur y job dwi'n wneud, dwi'n cael lot o air miles, ond deud gwir, dwi'n edrych ymlaen am wyliau bach wrach yn campio'n Pen Llŷn, wrach i lawr i dan y sêr, wrach yn Blaenderys, gawn ni weld. Dan y sêr yn llwyddiannus o dyna fo, awgrymiad gyn Sion Corn ei hun, a mae'n da i wybod bod chi yn aros yn lleol yng Nghymru fel O, yma. bendant. Chwarae teg. A faint o amser gewch chi ar ôl Nadolig prysur? Ydych chi'n cael amser i ffwrdd? Ydy o'n syth ymlaen? Ydych chi'n mond yn gweithio yn yr hacwyr? Wel, na, mae sicr yn cael Boxing Day i ffwrdd, Ia. felly, ond ie, mae fuan iawn wedi dechrau nôl i gwaith ar ôl hynny, paratoi at Dolig nesa. A wedyn, ond na, sicr gweithio lot mwy na mis Rhagfyr yn sicr. Lot fwy mis hacwyr, illa. Yr opposite i'r rhai ohonon ni sy'n cychwyn dod y ffordd arall a cwlio lawr yn Nadolig, ydych chi'n rampio fyny. Wel, y cwestiwn nesa, ac illa bod chi'n eisiau ateb hwn, illa bod o'n controversial i ddewis, pa un o'r ceirw, pa'r un o'r reindeer, pa'r un o'r ceirw ydy eich ffefryn chi? O, cwestiwn peryg iawn yna. Os na i bechu, fydden nhw yn mynd ar streic Dolig, felly na fydd yn ofalus. Ond os dyn nhw'n gwylio rwan, mae peryg bod nhw'n cael rest. Rudolf di'r gorau. Rwyddo ydy'r gorau. Ia. Oherwydd y trwyn. Oherwydd y trwyn, a Ie. hwnnw sy'n arwain y ffordd yn nhw, felly, ond ia, awn ni am Rudolf. Ond os ydych lleill yn gwrando, dwi'n hoffi nhw i gyd, yn gyfartal. Chwarae teg, ateb da gen Sion Corn. Ffaith i chi am ceirw gyda llaw, oeddech chi'n gwybod mae merched ydy ceirw Sion Corn. Mae dynion yn colli yr antlers yn y gaeaf, ond oherwydd bod rhai Sion Corn efo'r antlers, da ni'n gwybod mae merched ydy heina. So, yr genod yn arwain y gad ar y sled. Be ydy'r cyflymder ycha ydych chi'n gallu mynd ar y sled? O, rwan, mae'n... Ia, beth sy'n ni'n dweud ydy hynny, y colomder ddechrau. Mae yna bach o hyd a lledrith yn digwydd yn amlwg, a Wrth gwrs, defnydd o'r wrth time zones o gwrs. felly. Ond dwi'n mynd digon cyflym i allu cyfro'r byd i gyd o fewn yr amser dwi angen gwneud. A dwi wedi cael y nal eto gan Heddlu Gogledd Cymru na gan plant yn deffro gael o nos. O, mae hynna wych. A ia, mae hynna'n cwestiwn difyr. So, does 'na neb erioed wedi dal chi felly? Na ddo, felly. Mae rhaid bod nhw, unai yn edrych ffordd arall, neu bod dwi'n jyst yn aros ochr iawn i'r rheolau. Chwarae teg, a mae hwnna yn un difyr iawn. A felly, ymlaen i'ch diddordebau, Sion, be ydy, os ydych chi'n gwylio nhw, eich hoff ffilm Nadolig chi? Y hoff ffilm Nadolig. Wel, y dyn nath fwy Nadolig yn hen ffefryn, os ni'n dweud. Ond dwi hefyd licio Home Alone. Home Alone, o, rhaglen dwi erioed wedi weld, a mae pobl wastad... Faint ohonyn nhw sy'n 'na? 5, 6 ohonyn nhw? Dwi dath gen ffrindi Gareth yr Orangatang bo yn y 6 6 oed. erbyn rwan. Ydw i wedi gweld nhw i gyd. Yr cyntaf di'r gorau. Ocê. Ond dwi hefyd yn licio Die Hard, ond mae bobl yn dweud bod hwnnw ddim yn ffilm Nadolig. Wel, os ydych chi fel Sion Corn yn deud fod yn ffilm Nadolig, mae Die Hard yn ffilm Nadolig. Felly, Felly, mae ddwy ffilm dwi'n licio. so chi fel yma gynta, mae Die Hard yn swyddogol yn ffilm Nadolig. Ydy o'n rhyfedd gweld pobl yn trio portreadu Sion Corn yn y ffilms? Ydyn nhw'n cael o'n gywir bob tro? Ydych chi'n teimlo'n offended weithiau? Wel, na, dwi'n meddwl, imitation is the best form of flattery, fel sy'n nhw'n dweud yn Saesneg. Felly, na, a dim jyst mewn ffilms, dwi'n gallu gweld lot yn mynd rownd efo round tables a rotaries o felly dwi'n rhagfyr. Ond, na, maen nhw'n neud job da i fod yn deg. Ie. Oedd Sam Crosby yn dyn o ddwy Nadolig yn Sion, oedd wrach y gorau. Ie. Ond dwi'n dweud hynny fath o'r holl ffilm, ond na, da iawn. O, na fo. So, hapus i portreadu Sion mewn unrhyw ffordd felly. Be arall sgynnon ni? O, gynnon ni cwestiwn difyr yn fama. Felly, ydy Sion Corn yn gwybod be 'di'r Mari Lwyd? Dwi yn digwydd bod, ac wna'n adeg lle dwi'n cael wrach cyfle i wylio'r Mari Lwyd y felly, lle y traddodiad Cymraeg o ddathlu'r hen galan a gallu fynd i ganu mewn tafarndai neu parlorau felly. Mae'n ochr eitha rhyfedd iddo fo, bod nhw'n defnyddio penglog ceffyl, a di'r ceirw ddim yn rhy keen ar hynny, ond na, mae o'n draddodiad diddorol ac ia, lot o hwyl. Gwych. So, i'r rheini sydd ddim yn gwybod, cyfle i ddysgu chydig bach am y Gymraeg felly. Mae o rhan mwyaf yn y canolbarth, da ni'n deud. Diom yn yr gogledd cymaint. Ond dach chi'n cael penglog ceffyl, fel o Sion Corn yn deud. Dach chi'n addurno fo, efo ribana ag ati. A wedyn mae rhywun yn symalio bod yn y ceffyl tra mae gyfeillio nhw yn trio i ddal o nôl a cael o dan rheolaeth. Maen nhw wedyn yn cnocio ar drws y tai yn canu cân i ofyn cael fynediad, ac mae'r perchennog y tŷ yn gorfod canu cân yn ôl
yn dadla pam 'dyn nw ddim yn ca'l mynediad. Os 'di'r perchennog yn colli, ma' nw gor'o' gwahodd y Mari-Lwyd a'r criw i fewn i'r tŷ a darparu bwyd a diod, ac yna ymlaen i'r tŷ nesa tan ma' nw'n cyrradd y dafarn, ac yna mae o'n dod i ben a ma' pawb yn ca'l diod. Debyg i carola mewn ffordd, ond chydig bach Ie. mwy o sgerbyda na ella yr arfer. Combination Halloween a 'Dolig Ie, ella. ie, ond mae lot o hwyl, raid fi ddeud, felly Dylech chi wylio'r Nadolig yn hytrach na cymryd rhan. yn union, yn union. O, gwych, gwych. Be ydi y bwyd a diod gora' i adal i Sion Corn? Nath i ddeud, dwi'n licio bwyd, ond a ma' y traddodiad o mince pie a llefrith, a raid fi ddeud, controversial point, dwi'm yn keen iawn ar mince pies. Wel, dim gymaint o mince pies a dwi'n gael mewn un noson beth bynnag, lle gawr rw chydig. Ond ia, rw fisgede neu wrach rw ddarn o gacen, ond ma' diod o lefrith yn neis. Dwi'n licio wrach gael beth chydig bach cryfach weithiau, ond pan Ocê. ti'n gwybod nhw dy tai i gyd, mae o'n job cael diod cryfach o bob man, felly Digon rwy'n teg. dda, diod o lefrith a rwbeth fel ddarn o gacen. Ie. Dach chi'n poeni efo llefrith? Ma' lot yn ca'l yr oats milk 'ma dyddia 'ma, almond milk. Ydi'r ots gin Sion Corn? Diolch os gen Sion Corn, a deud gwir, dwi reit hapus ym myd unrhyw beth fel 'na. Gwych. A rhaid fi gytuno, dwi ddim yn ffan o mince pies chwaith, so dwi'n falch iawn o clywed Sion Corn yn deud hynny hefyd. A felly, sôn am Sion Corn ar iaith Gymraeg, ma'r enw Sion Corn yn un difyr, a dwi'm yn gwbod ei wreiddiol fo, ac ella bo' chi ddim, achos mewn ffordd ni sy wedi enwi chi yn Sion Corn. Ydych chi'n hapus efo'r enw? Dach chi'n gallu deud wbath am yr hanes? Ta? Ie, na, rhywun arall sy 'di roid yr enw i fi, dwi'n reit hapus efo fo. Ma' Sion yn andros enw da, 'swn i ddeud. Ma'n enw bobl gorau o'r enw Sion, 'swn i ddeud. Ond Sion Connery yn enghraifft da. Ond Sion Cornery. ie, wel, 'na ni, syniad pwynt da. Ond ie, ma' gennai lot o enwau, Santa Claus, Father Christmas, Saint Nicholas a felly a ryw enw eryll, ond ie, dwi'n meddwl na Sion Corn 'di'r gorau. Ma' rwbeth am yr enw sydd yn cydio arna i. Chwarae teg. A dych chi wrth gwrs yn siarad pob iaith. Ydych chi wedi dewis tafodiaeth y Gogledd oherwydd bo' fi'n siarad tafodiaeth y Gogledd, a swn i o'r de, fysach chi'n newid o? O ia, yn sicir, ia. 'Swn i'm isio drysu trw siarad fel arall, felly dwi wedi stryglo weithiau efo acenion y de, Rhodri Daniel. Felly ia, dwi'n gallu newid yn acen fel sydd angen, ond wel, dwi'n mwyaf gyfforddus eniwe. Yn y Gogledd. O, da iawn. O, dwi'n gweld bod ein ffrind Jane Lambert wedi ymuno efo ni. Nadolig llawen Jane. Ma' Jane yn ffrind i ni yma yn M-SParc ac yn ddysgraig Cymraeg. Jane, os o's gennych chi cwestiwn i Sion Corn, gewch chi clicio ar y speech bubble o fan'na a gofyn cwestiwn iddo fo. So os dach chi'n siarad efo plant bach, ma' nw unai dod i siarad efo chi ne' sgwennu llythyr, os dydi Cymraeg nw ddim cweit yn gywir, ydi hynna ots gin Sion Corn ne' beth sy'n bwysig? Dim ots o gwbl, ddim o gwbl. Be' sy'n bwysig ydy bo' rhywun yn wneud ymdrech efo'r iaith. Do's na'm ffasiwn beth a Cymraeg perffaith, ma' 'na ffasiwn beth a gwneud ymdrech. Felly os ydy rhywun yn siarad Cymraeg ond ddim yn hyderus yno fo, neu ddim yn teimlo bod o digon digon refined, as in 'di hynny ddim yn broblem o gwbl. 'Dan ni'n jyst croesawu mewn unryw iaith, ond mae o rwbeth neis pan ma' rywun yn wneud yr ymdrech. Felly sa'm ffasiwn beth a Cymraeg perffaith, ma' 'na jyst trio gora'. Dyna swn i'n deud peth pwysig yn fan'na. Sicir. Diolch Sion Corn, ma' hynna yn wych i glywed. A felly nâi weld os ma' 'na rhagor nâi edrych ar y ffôn actually os ma' 'na rhagor o cwestiyna yn y Discord idda chi. Lle ydan ni dŵad? O, dwi'n meddwl ma' pawb yn digon bodlon mewn ffordd efo bob dim sydd ga'l 'i neud. Ma' Jane Lambert yn deud helo wrthon ni. Helo Jane, Helo sut Jane. ydych chi? Dolig llawen. Ydi Jane ar y rhestr da ta drwg blwyddyn yma Sion Corn? O, ma' Jane yn bendant ar y rhestr da. Ma' Jane yn un da iawn am roid lot o gyngor a felly dwi'n dilyn hi ar LinkedIn. O! Felly ma' Sion Corn ar LinkedIn. A os 'na rywun isio help o defnyddio LinkedIn, 'dan ni'n gwbod lle chi gael hyfforddiant arno fo hefyd, ond ma' Jane yn bendant ar y rhestr o rei da. Dwi ar y rhestr da? O, yn bendant, yn sicir. Ond enwedig efo rei cyrsiau LinkedIn da hefyd, 'swn i'n ddeud, felly Ffantastig. A pwy o'n gwestai 'dan ni 'di ca'l hyd yma sydd ddim ar y rhestr da? Un bennaf sy isio gwbod ydi Gareth ar yr orangiwtan. ma' Gareth 'di bod yn agos o bryd i gilydd, ond dydi o'm yn oherwydd bod gennai gorachod drwg hefyd, dwi'n meddwl Oce, ma' Gareth 'di ca'l reprieve, oce. 'di o'm 'di bod mor ddrwg â nhw. Felly, i fod yn deg, dwi'n meddwl bo' nhw i gyd 'di cyrraedd y list. Pawb Ond 'di Gareth, cyrraedd. touch and go. Touch and go Gareth, so os wt ti'n grando, ma' gennych chdi be', 5 diwrnod, 4 diwrnod
i wneud argraff da. Ydi o'n mynd tan y diwedd? Ydi o'n mynd tan Christmas Eve i fod yn dda neu drwg? O, yndi, mae'n creu dipyn o draffer os ydy rhywun yn cael ei oed ar y rhestr drwg ar Christmas Eve, ond ia, dydy o ddim yn amhosib cael eich rhoid ar y rhestr drwg yn mynd. Lle warni Gareth o fanna. A wedyn mae lot yn deud bod y cyfnod rhwng 26 Ionawr a cychwyn y flwyddyn nesa chydig bach o free for all, achos mae'r flwyddyn yn dod i ben, mae Dolig wedi bod, gewch chi cambyhafio. Ydy hynna'n wir, neu ydych chi'n cychwyn eto o'r diwrnod wedyn? Wel, yn swyddogol, dyn ni'n cychwyn eto, ond ia, os ydych chi'n mynd i get away efo rhywbeth, wrach Boxing Day os ydy hwnna, neu dydd Gwyl San Steffan sy'n gorau i wneud hynny. Ond well pidio trio, os ydyn ni'n awgrymu. Oes, mae fyny i chi, cyngor Sion Corn ydy i byhafio tan y diwedd un, ond mae hollol fyny i chi naill ffordd na'r llall. Be ydych chi eisiau gwneud? Just check os gennyn ni rhagor o gwestiynau. Does dim mwy wedi dod i fewn, a felly Siôn, dwi'n gwybod bod ychydig yn fuan, ond dwi'n gwybod bod chi mor brysur oherwydd bod o jyst yn Nadolig. A felly dwi'n meddwl, hold on, pwy di hwn? Mae Gareth yr orangutang wedi ymuno. Dwi'n poeni, ydy Gareth yn mynd i siarad efo ni, ta di o jyst yn teipio, ond Gareth, mae Siôn Corn wedi deud, ti on the edge chydig bach, ti rhwng fod yn da a drwg, a mae'n meddwl ar y rhestr da fydd ydi, a mae gen ti rhyw 5 diwrnod i wneud i fyny am y peth. Be sgen ti ddeud am hyn? Unbelievable, meddwl fo. O, ie. Wel, Believable yn wir. believable, ia, yn anffodus y fanna wyt ti. Drwg iawn gennai. Awkward, o'n i'n mynd i disgwyl i Gareth fod yn gwylio, a felly... Ond eitha peth da, Wel, ie. peth da bod o'n cael Dwi'n bod o'n bihafio hun. byhafio hun. Sgen ti planio dros y Nadolig, Gareth? Byhafio, gobeithio. Wel, ie, gadw'n llygad ar efo. Gareth y typing. Drwg yna ni. Amser drwg. Suspense. Suspense. O'n i'n gwybod sy'n gymaint o densiwn. Sglodion efo ciniodolig. Wel, well pidio. Ond tatws ros sydd yn eitha tebyg i sglodion. Swn i ddweud. Sglodion mawr. Ie, ie. Felly, Tatws ros, Gareth. Eilla bod chdi'n y bad looks efo Gareth rhan, Siôn. bosib, ond ie, be'n eitha. Game changer. Oce. Reit, dwi'n meddwl mae'n cynghori ni i trio sglodion. Oce. Wrach i drio hynny efo leftover Twrci ar dydd San Steffan. Ie. Diolch yn rhy wahanol. Na. Na, nawn ni drio fo. Dwi'n meddwl gallwn ni get away efo hynna. Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl. Diolch, Gareth. Diolch, Gareth. Briliant. Wel, diolch i chi gyd am ymuno. Dyn ni am rhyddhau Siôn i fynd yn ôl at ei waith. Diolch i chi am y cymorth dros y flwyddyn dwytha, ond dyw'r Discord ddim yn mynd i ddod i ben. Fyddan ni'n parhau i siarad Cymraeg, i helpu chi, ac i sgwrsio efo'n gilydd fel cymuned, a pwy a ŵyr, pwy cawn ni fel gwestai yn y flwyddyn newydd. So am rwan, yr un beth ar ôl i fi ddeud ydy diolch yn fawr Siôn Corn a Nadolig Llawen. Diolch i M-SParc, Nadolig Llawen. Ho, ho, ho.